العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وصل على من وبه شيخنا الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sebelum acara pengajian kita lanjutkan, ulun pribadi memohon kepada Al-Mukarram yang terhormat Bapak Haji Rudi Arifin untuk menyampaikan beberapa patah kata kepada jemaah sekalian yang terutama hadir di Sabilal Muhtadin ini. Waktu ulun persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Yang ulun muliakan para alim ulama, para habaib, para tutua kita, wabil khusus Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Juhdianur, guru kita, guru Juhdi, dan yang ulun muliakan seluruh jamaah majelis pengajian, hadirin hadirat sekalian yang berbahagia. Marilah kita senantiasa tiada henti-hentinya mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang diberikan, nikmat iman, Islam, kesempatan pada malam ini. Alhamdulillah kita masih diberikan untuk bersama-sama hadir di tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam senantiasa tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para keluarga, para sahabat dan para pengikut jejak langkah beliau dari dahulu sekarang ila yaumil kiamat nanti. Hari ini, malam ini ulun tulak dari Banjarbaru tadi, karena rumah di Banjarbaru, tulak kayak ke sini. Ulun kira tadi kurang dari sejam sampai aja ke sini gitu kan. Sekalinya sejam lah kira-kira sampai. Tugin sabak membaca salawat tadi supaya sampai. Alhamdulillah Fatihah tadi masih sempat ulun masuk bersama-sama ke jamaah. Artinya bersama-sama berjamaah di sini. Alhamdulillah. Dan malam ini kada disangka ulun sebenarnya juga hendak membuat pengajian, mendengarkan pengajian malam ini bersama-sama di sini berataan, diminta untuk memberi sambutan. Nah, mungkin kira-kira ini sambutan ini mengawali ulun ampih jadi gubernur gitu. Nah, biasanya sambutan sebagai gubernur, ini sambutan pertama kali ampih sebagai gubernur gitu. Nah, memang
tanggal 8 Agustus tadi ulun ampih jadi gubernur. Tanggal 10 Agustus itu serah terima dengan kartekar Pak Tarmiji Karim. Mungkin sudah ada sidin ke sini juga. Nah, jadi alhamdulillah 10 tahun kada karasaan ini menjadi gubernur. Ujar orang kada karasaan gitu kan. Padahal kira-kira kepala mau Jombang jadi gubernur 10 tahun ini. Nah, hadirin hadirat sekalian yang berbahagia, setelah tanggal 10 Agustus yang lalu sebenarnya berapa kali ulun hendak ke pengajian ini, namun karena ada kegiatan dan hanya minggu tadi ulun ke Medan. Ke Medan kebetulan Pawarangan ini apa? Bahasa Banjar Pawarangan ini ya Pawarangan adalah Pawarangan besan. Jadi ada dua hal. Pertama, Ramadan tadi ulun dapat cucu, tapi lahirnya di Medan. Nah, anak ulun Aditya ini dapat anak lalakian, ya bininya kan Arab tuh, Arab Medan. Nah, jadi beranak di Medan. Mulai Ramadan sampai ini tadi kada telangi. Nah, yang kedua, adingnya, bininya juga pakawinan dari anak Pawarangan dari pakawinan. Jadi sekalian ke Medan. Alhamdulillah dapat menghadiri. Namun sebelum pulang dari Medan, ujar bini ulun perjalanan Bangjar ke Malaysia menyebarang, ada parak benar setengah jam aja menyebarang sampai, cuma ada setengah jam ke Jukung, ada maksudnya setengah jam ke pesawat kita. Alhamdulillah. Nah, ke Penang, ujar ke Penang. Nah, alhamdulillah ulun turun di Penang. Dan alhamdulillah juga nama nyambut Bubuhan Banjar juga bertahan di sana. Jadi takajub di ulun, ternyata di Malaysia itu banyak benar Bubuhan Banjar di Bagan Sarai. Jadi ujar Bubuhan Malaysia, kita harus datang pian ke kampung kami. Datangnya sana sekali bepandir kekumpulan Bubuhan Bagan Sarai, Bagan Sarai menyambat. Sekali ditakuni cuur-becuur buhan keluar. Saya pulang takuni cuur-becuur ala bio aja. Saya pulang takuni barabai kandangan. Oh, alhamdulillah nyaman bertahan di situ, luar biasa. Jadi alhamdulillah juga jakanya kada Pinang tadi kada tak hilangi bubuhan kita di sana. Jadi jar bubuhannya jangan jarah balah ke sini jangan. Kena pian datang bawa kena bubuhan Banjar ke sana. Ujar ulun nyamannya pian menyambat ke sana gitu kan. Kita bakal jual apa kalau anak ke sana kan. Nah, jadi alhamdulillah ulun bersyukur. Nah, kemudian ulun juga selama 10 tahun menjadi gubernur. Ulun banyak-banyak minta maaf, minta rela lawan pian barata. Mungkin selama 10 tahun ulun sudah berupaya berbuat yang terbaik buat masyarakat. Namun harapan masyarakat itu dinamis. Harapan daripada masyarakat itu selalu berkembang, selalu ingin lebih baik lagi. Dan itulah yang bisa ulun lakukan selama 10 tahun untuk membangun Kalimantan Selatan. Ulun bersyukur juga misalnya masyarakat berterima kasih. Jalan pakai ke hulu sungai jar nyaman. Nah, licin. Cuma ada juga namanya Riki, karena jalan dibaiki sampai aja maka beranjahan nih. Karena berlajuan terus.
Nah, ujar ulun, itulah namanya pembangunan. Kalau kita menikmati pembangunan dan bersyukur dan mentaati terhadap aturan-aturan, insya Allah jadi kebaikan. Tapi kalau kita misalnya jalan baik tadi belalajuan, ragu belanja, nah itu jadi mudarat bagi kita barokah. Nah oleh karena itu ulun banyak-banyak minta ikhlas, minta rela, minta maaf kalau 10 tahun ini sudah berupaya semaksimalnya, namun masih banyak harapan-harapan barangkali yang belum terpenuhi. Ulun minta ikhlas, minta rela, minta maaf. Dan ulun berterima kasih atas segala dukungan, doa, pian-pian seperataan, sehingga 10 tahun ini tadi ujar orang kita, ujar kita orang Banjar nih, ada kerasaannya. Alhamdulillah bisa menyelesaikan masa jabatan selama 10 tahun ini. Jadi ulun terima kasih atas doa, dukungan seperataan. Nah kemudian tentunya harapan ulun sebagai mantan gubernur, mudah-mudahan suasana kita yang kondusif ini terus terpelihara dengan baik. Apalagi nanti menjelang kita akan melaksanakan pemilihan gubernur dan wakil gubernur. Mudah-mudahan suasana bisa lebih baik lagi dan akan terpilih gubernur yang mampu akan membawa kita menuju Kalimantan Selatan yang lebih sejahtera lagi. Ulun kena istilahnya sebagai orang di partai, sebagai orang yang kada ada gawian juga istilahnya. Nah, 4 tim pemenangan. Nah, tolong doa mudah-mudahan apa yang bisa kita laksanakan dan suasana kita Kalimantan Selatan tetap dalam suasana persaudaraan, kebersamaan, sehingga suasana di Kalimantan Selatan ini tetap terjaga dengan sebaik-baiknya. Terakhir, ulun ingin mengimbau kepada kita barataan warga Kalimantan Selatan ini, suasana kita, suasana masyarakat ini belum menggembirakan. Ujar orang ini gatah turun, wah ini sawit turun, batu bara turun, harga-harga turun, permintaan turun. Yang naik kan sebuting aja. Kenapa kira-kira naik kita? Orang menaikkan nyiur aja lagi nih. Nah, oleh karena itu mari kita perbanyak upaya, perbanyak doa untuk benua kita ini bisa lebih baik dan lebih sejahtera lagi. Dan ulun juga walaupun hampir jadi gubernur, insya Allah berupaya untuk tetap hadir di majelis ilmu di Sabilan, Masjid Sabilan Muqtadin ini, insya Allah. Jadi mudah-mudahan kita tetap berkumpulan kayak biasa nih aja, bersama-sama dibimbing oleh guru kita, Guru Cudi. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesehatan lawan kita pada taat, memberikan kekuatan dan memberikan umur panjang, sehingga di sisa-sisa umur ini ulun masih bisa menjadi manfaat maslahat bagi masyarakat kita. Ini yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Judian Nur yang telah memberikan kesempatan berjudi kepada ulun untuk memberikan kata sambutan. Salah hilaf ulun mohon maaf. Sekali lagi terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi alama nawa bihi syekhuna al-Fatihah. Iya kenal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه ومن يكن بكل علم عالم ولم يذقها فهو ساهٍ نائم. Siapapun, laki-laki, perempuan, tua atau muda, yakun bikulli ilmin alimu, adalah inya bikulli ilmin yakni asy-syari'ati wat tariqah, dengan setiap ilmu. Inya itu tadi alimu, memahami, menguasai syariat, paham, tariqat, paham, hakikat, paham. Walam yadukha, namun inya belum merasa akan itu ilmu tersebut yang dinamakan dengan ma'rifat. Fahuwa sahin ay kasahin naim, maka orang itu seperti orang nan lupa atau seperti orang yang sedang tidur. Punya ilmu tapi tidak punya rasa ma'rifat, maka orang itu seperti orang lupa atau seperti orang yang buring. Maka dari karena itu lengkap-lengkap mengisi awak dan hati. Syariat artinya apapun yang disyariatkan oleh Allah, apapun yang diatur oleh Allah, apapun yang diputuskan oleh Allah, namanya syariat. Salat 5 waktu kata Allah wajib, namanya syariat. Puasa bulan Ramadan wajib, namanya syariat. Zakat wajib dikeluarkan, namanya syariat. Adapun tariqat yaitu mengamalkan akan syariat. Orang tahu bahwasanya sembahyang itu wajib, lalu inya mengamalkan akan sembahyang yang diwajibkan itu kepadanya, maka orang itu bersyariat dan bertariqat. Artinya kalau misalnya tahu sembahyang itu wajib, syariat sudah dipahami, tapi belum menggawi lawan sembahyang 5 waktu, ngarannya belum bertariqat. Adapun hakikat yaitu yang menulungi
kita sembahyang itu siapa? Nang manulungi, nang menggawiakan. Lawan kita sembahyang itu siapa? Salat 5 waktu hukumnya wajib, syariat namanya. Kita gawi sembahyang nang 5 waktu tadi batariqat ngaran. Nang manulungi dan nang menjadikan sembahyang dari takbir sampai salam itu adalah Allah, ngarannya hakikat. Ingat kita bahwa yang menolongi sembahyang itu adalah Allah. Ingat kita itu namanya ma'rifat. Nah, itu aja dah. Jadi baca Fatihah dalam sholat wajib, itu syariat namanya. Hukum Allah, putusan Allah. Pian baca Bismillahirrahmanirrahim sampai habis. Batariqat ngarannya pian. Nang manulungi pian membaca Fatihah itu nah Allah, ngarannya hakikat. Ingat pian bahwa nang menolongi pian membaca Fatihah itu Allah, ngarannya ma'rifat. Barang siapa syariat sudah paham, tariqat sudah dikerjakan, hakikat pun sudah pernah belajar, tapi walam yadukha, cuma waktu beramal kadada ingatan. Pokoknya bila Allahu Akbar nang menolong ini kadada ingatan Allah, kadada ingatan, malah pikiran ke situ kemari. Allahu Akbar. Sembahyang zuhur kah, asar kah, maghrib kah, isya kah, di mana yun nemanak sandal. Ini mulai takbir nih sampai salam, keganangan lawan sandal. Sekalinya mbah salam hanyar sadar, turun ke sing sandalan, madai kedingat. Itu yang diistilahkan walam yadukha. Orang itu kada bisi rasa. Jar kita kampung kada pinandu, ngenang pinandu, ngenang salamat. Orang sugih lah, bebagi duit, asal pinandu aja selamat. Nang sugih itu siapa? Nang sugih itu siapa? Asal aja pinandu, selamat aja bebagi duit. Kada maunya bagak, kada maunya sombong, apalagi menguya-nguya. Nah, orang alim asal pinandu aja tak selamat aja. Nang alih ini kada pinandu, nang walam yaduk, mengaji acara maulid, mi'raj, mulai auzubillah sampai sadaqallah, asal pinandu aja tak, insyaallah selamat aja. Asal pinandu. Hukum membaca Quran bertajwid wajib. Pian baca Bismillahirrahmanirrahim dan seterusnya. Ketika acara misalnya maulid, mi'raj atau acara tasmiyah atau apa juga. Hatan mengaji itu nah ma'amalakan Al-Quran batariqat sudah. Ini kada akan punya fungsi, kada akan punya haraga kalau kada tahu di hakikat. Hakikat itu apa dulu? Nang memberi bakas, nang maulahkan, nang menjadikan bacaan itu Al-Quran siapa? Allah. Kita ketahui, kita ingatakan, kita musyahadahkan, namanya ma'rifat. Nah ini nang rancak tapi ingat kita kan. Ya nang jurulun tuh la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah tuh sudah nang dibaca, yaitu nang diingatakan makanannya nih kari sakone. Baunya anu sudah mendingor. Baunya mendingor betahlil atau bau soto atau bau sop.
Maka tasbih di tangan Allah nang disambat di muntung iya kadada rasa bahwa sahir naim, orang itu seperti lupa, orang itu seperti guring, orang guring ditelanjangi kada sadar sampai dipoto kawan, buatnya di bebek, ulahnya status orang dilanyar ngarang guring kada ingatan, kada rasa. Maka meminandui Allah, mema'rifahi Allah awal wajibin 'alal insan. Pemulaan yang harus kita pahami sebelum segalanya masuk pinandu. Pinandu ini dulu mana kuitan, mana mama, mana abah. Jangan sampai anak ada pinandu abah, ada pinandu umah. Orang belang, anak seorang umur sudah nasa 7-8 tahun, kau pepandir sudah ada Usman aja orang, udah bokocia kayaknya. Mama orang cari Usman aja, kata abahnya ngaran Usman. Ini kada pinandu nih bahayanya nih, bahaya kada pinandu ya ini. Mama aja, ada orang cari Usman umat tampilin na abah, waninya nyambet ngaran Munda, inya kada diberitahu. Yang kada dipadahakan, ada yang mencari ini wajar aja kawan sidin. Usman adalah Usman ya, padahakan bang di dalam siapa adalah Usman. Kucia kayaknya mama ajinya. Ada orang cari Usman main melentangnya menyambat. Orang hanya belajar tika Usman jinya paseh kada pinandu. Maka hidup ini harus pinandu, harus pinandu. Bila bergerak pinandu, bila berdiam pinando, bila beribadat pinando, bila berduduk pinando. Nah pinando inilah yang bikin kita bisa tenang. Karena apa? Karena memandang dan meminandui orang akan timbul puji-pujian yang indah. Puji-pujian inilah yang membuat hati kita senang. Puji-pujian inilah yang membuat hati kita gembira. Maka apabila kita suka memuji, berarti yang kita lihat yang baik-baik, yang bagus-bagus. Apabila yang kita lihat yang baik-baik dan yang bagus-bagus, hati kita baik dan berasih. Apabila hati kita berasih, maka hati kita jadi gembira. Kamar nang berasih nyaman jua dilihat, nyaman jua dirasa. Amunnya hati kita, muntung kita, ketujuh menyambat-nyambat nang kada baik, pertanda hati kita kotor. Karena nang kita tonton nang kada baik juga. Apabila hati kita menonton nang kada baik, hati kita rigat. Apabila hati rigat, kayak apa aja kada mau tenang hidup. Di kamar punya rigat, ketaraan ayam ada di situ. Kucing behira diiga ranjang, belum lagi anak kucing dimekong hanyar melahirkan. Nyaman lah betutoy, kadangnya nyamannya betutoy bau. Iya nang anak tuh lahir bau kucing dah, bersih. Sampai Nabi bilang an-nawafah minal iman. Bersih itu nyaman juga dilihat, bersih itu nyaman dilihat. Mun masjid sawat begendang lawak, langgar sawat ba sarang kabibitak, oma liwar ikatnya. Tahi cacak bahemburan, kan kada nyaman orang sembahyang ba Allahu Akbar sujud 3 biji tahi cacak, kada nyaman, kada nyaman, harus bersih. Kada tenang sembahyang lo, ya Allah. Pokoknya bila bersih nyaman. Nah, orang yang suka memuji berarti hatinya melihat nang bagus-bagus. Bila hatinya melihat nang bagus-bagus, lalu nyaman. Selama seorang suami memandang yang baik di awak bininya, harmonis akan didapat. Tapi bila sudah mata hati suami memandang jeleknya sang istri, maka akan hilang sedikit demi sedikit harmonis itu. Pandangan bikin cinta, pandangan bikin rasa.
soal muha kada jadi ukuran karena memang tukang jahit kada mau ukur muha. Iya. Ikam mun masih melihat baiknya di awak bini, sayang ketujuh memuji tapi bila sudah taitihi jelek dan kurangnya, nah ini sifat bila ketujuh meitihi yang jelek, ketujuh meitihi nang kurang, lalu muar. Nah oleh karena itu kita disuruh meitihi nang baiknya di awak kurang, nang jeleknya di awak seorang, supaya kita nyaman dan tenang. Lawan terjaga jua muntung mun mitihi nang kada baik dia awak orang bisa kesambat, mun menyambat ngarannya gibah. Bilanya menggibah orang lebih gonol dosanya daripada bajinah 30 kali. Bajinah atau 30 kali sekali menyambati aib orang, tegonol menyambati aib orang. Oh iyalah guru jar, alhamdulillah jar. Bersyukur sidin. Akan apa jadi biar bersyukur ulun alhamdulillah. Ulun ni muntung nah banyak aja bang anu menahan diri dari menyembati orang, tapi mun bajinah ulun rancak aja bang tiap malam. Jadi alhamdulillah ada tagawi nang tegonol pada dosa bajinah, luput pintar memahamnya. Mbah mentang-mentang hadis neba menyambati orang, menggibah orang lebih gonol dosanya dari 30 kali bajinah. Wah jasidin alhamdulillah mun itu aku bajinah lebih bagus daripada menyambati orang. Lalu bagak ay sidin, aku nih bujurnya tiap malam kapal acur. Kada apa-apa aku pokoknya berdosa, tapi dosa aku pada seorang orang atau tujuh menyambati orang itu jar guru Juhdi malam Jumat. Bagak sidin. Luput sama dia berdosa. Jinah itu jagonol dah dosanya, berarti gibah gonol lagi dosanya. Nah apa jadi menggibah? Tentu film nang ditonton nang kada baik di awak kurang. Coba lihat nang baik-baik di awak kurang, lo timbulai pujian. Nah jadi makrifat secara sederhana pinandui melihat pohon, jadi jenang kawan pinandui jawab aja. Jadi jenang kawan nih, andu aja. Apa tadi aja? Onior. Pinandui jawab aja. Pun nyiur, buahnya 3 tuh nah, palingan sangkol. Itu bahasa jahil. Masing-masing mengeluarkan sesuai apa yang ia miliki. Kullun yunfiqu ala ma indah. Semua memberikan sesuatu sesuai apa yang ia miliki. Kalau orang ilmunya ikas johir, ia bicara tentang johir. Kalau orang ilmu rasa, dia akan ngomong tentang rasa. Asal pinandu aja. Maaf, mun masih pinandu pada garing. Mun masih aja pinandu pada garing. Jadi jernang bini. Ini berapa? Jadi lau mengeluarkan duit nang bini nang apa itu. Ini pang apa? Rau. Ini pang apa jernang bini? Pinandu. Berarti belum garing lagi. Belum. Mun masih pinandu lagi belum garing. Nang bini juga pintar juga nih. Tes lagi. Pinandu lagi belum garing. Belum kada masalah hidup asal pinandu. Ya pinandu nih ya. Jadi Masya Allah. Dari karena itu sembahyang 5 waktu, Fatihah yang dibaca, kalimah indah dalam bentuk pujian. Akhirnya orang-orang saleh, ada yang 500 rakaat salatnya, ada yang 1000 rakaat salatnya, karena asyik memuji orang yang dia cintai, karena asyik memuji orang yang dia kenal. Bismillah, alhamdulillah, ar-Rahman, ar-Rahim, Malik Yaumiddin, dan seterusnya. Terus baca surah ini kalam-kalam siapa? Seindah yang sangat amat luar biasa. Akhirnya sholat kada dulak. Apalagi kita nang tuha-tuha ini, ya mangkodo sembahyang bahari nang bina, ya tertinggalakan asyik jadi. Maklum lah lagi halus, lagi anum, lagi sakulah, nangaran juhur bisa tertinggal, asar tertinggalakan, maghrib luput. Jadi wah ini, nah gama
Mana pernah dipikirkan memuji orang yang dipenandui ini pernah lagi Allahu Akbar rukuk sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar sujud seorang randah orang nang dipenandui nang harap nang hebat duduk tahiyat apa antara dua sujud berdoa lawan Tuhan ngarannya nyamun hidup nyamun kada memuji meminta itu dah paling nyaman hidup memuji orang lawan meminta bismillah sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in memuji ihdinas shiratal mustaqim meminta ghafirli warhamni washkurni warfa'ni meminta subhana rabbil azim memuji subhana rabbil a'la memuji pujian permintaan rami hidup apalagi nyambati orang kada guna menang disambati orangnya membusi eta Tuhan pada salat tampil lagi sidih masa Tuhan Allahu Akbar zuhur di qada asar di qada maghrib di qada isya di qada maklum bubuhan kuliahan nih kadang-kadang zuhur tertinggal asar kada tegawe jangan nang kuliahan nang kada sing kuliahan kita zuhur kada tegawe asar kada tegawe nang patuh rumah zuhur kada ta'amalakan asar kada tegawe ya tadi bersyariat tapi kada bertarekat kasahinna ini sama orang lupa dan tidur tahu sembahyang tu 5 waktu tu wajib tu mana ngaran di perumahan rigat alasan rigat lalu padahal cakap mandi dulu setumat sembahyang di lampau lo di tengah perumahan nah hadap kiblat Allahu Akbar duduk tahiyat awal tatung mencongol sembahyang di perumahan tapi dengaran kata sembahyang tadi sudah masa-masa kita kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala setelah lama meninggalkan Allah padahal Allah rindu banget kepada kita tidak ada kerinduan Allah kecuali kepada orang yang berpaling daripadanya aku rindu ya Tuhan dengan orang ahli ibadat agar mereka tetap beribadat tapi aku lebih rindu kepada orang yang berpaling daripada aku hadangi ke Tuhan setiap waktu dan saat agar dia kembali kepada aku nah tinggal mudah-mudahan kita andom nang Tuhan mudahan asal pinandu aja tak nandu ada jadi mun hidup ni pinandu senyum orang pinandu lalu hati ni asa berbunga-bunga nang kada pinandu ni nang sakit balum pinandu balum tahu waman yakun bikulli ilmin alimu walam yadukha fahuwa sahin naimu siapa kada merasa siapa kada pinandu dalam hidup dan kehidupan ini maka orang itu seperti lupa dan seperti tidur fakhaf alaihi ma yakhaful haimu inda kifahil mauti wal ahwali maka hendaklah ingat takut alaihi sesuatu yang memudoroti nanti lawan dirinya ma yakhaful haim sesuatu yang harus nyatakut orang-orang yang tersesat orang-orang yang seperti ini nang kada pinandu lawan Tuhan nang kada merasa dan kada melihat lawan Tuhan sama dengan orang yang sesat sama harus takut inda kifahil mauti wal ahwal ketika datang hari kematian ketika datang huru hara hari kematian hanya pinandu yang bikin kita iih untuk diambili orang yang kada pinandu bakakarasan untuk diambil hanya orang yang tahu dan merasa dan mengerti tentang Tuhan orang itu akan ridha diambili orang yang kada merasa belum tahu di Tuhan inya kada sadar malakal maut datang ingin mendekatkan dengan Allah subhanahu wa ta'ala maka dari karena itu jerulun kepada jemaah haji sekalian hendaklah apabila sudah hendak berangkat duduk di titilaman kurang bahari atau di tapih nang di ayam
baca yasin, baca salawat, adzan, qomat dan lain sebagainya. Sebelum duduk ingat akan, ya Allah, pian suruh ulun naik haji, pian kada maalang-alang, pian julungi duitnya sehabis-habisnya, pian ongkosi pulang, kada sekadar menyuruh, kada julung Tuhan lawan duit-duitnya. Kemudian kada sekadar menyuruh, kada sekadar menjulungi duit, maambili pulang Allah Ta'ala. Supir Allah siapakan, pilot Allah siapakan, semua Allah siapakan. Sepertinya Allah maambili, tinggal pian nang duduk di titilaman labbaik apa kada, tinggal pian yang di titilaman hakun kah kada diambili oleh Allah. Hanya orang yang pinandu sama Allah yang hakun diambili oleh Allah. Orang yang kada pinandu kada akan hakun diambili. Lalu ada asa unjat-unjatan tulak, asa hendak tulak, asa hendak kada. Itu nang jar urang bahari, jangan unjat-unjatan. Itu jar urang bahari, jangan berbalik muha ke belakang. Nang kawal kada berbalik muha ke belakang, artinya kada unjat-unjatan. Nang pinandu siapa derang nang maambil ini. Supir siapa menyiapkan? Allah. Hakikatnya Allah yang jemput. Pilot siapa yang menyiapkan? Allah. Hakikatnya Allah yang jemput. Kada malang-alang menyuruh naik haji, duitnya semenyaan dijulung, lawan aku ambili gitu kan. Mun sawah kada hakun dasar 2 kali bungol. Beginilah cerita orang bahari. Tulak haji seperti tulak mati. Apabila tulak haji sadar dan kenal pinandu lawan Allah, dia berangkat labbaik, nggih ulun hakun pian ambili, ulun siap melaksanakan tugas. Istilah abri, siap komandan, tanpa ada protes, tanpa ada betakun, siap laksanakan. Jar Arab labbaik, jar kurang kampung leb buruk, itu lain pulang. Itu Arab jululunya ya wada ca'al hina lebih jenah, artinya nggih ulun datangi, ulun mengabulakan panggilan dia. Ngarang orang Indonesia nyala 7 mululu ya tarik ya haj, tarik ya hajnya dia bari jalan ya tarik ya haj, tarik juhud jeneng kawan ham dasar bagaya nih bagaya. Nah jadi jemaah sekalian, artinya bila nak berangkat, bilanya hakun diambil Allah, berbuat ke motor senyum, berbuat ke pesawat senyum, parak dekat Makkah Madinah makin senyum, karena mencium Hajarul Aswad sama dengan bersalaman dengan Allah Ta'ala. Hajarul Aswad yaminullah bi ardi, seperti tangan kanan Allah di muka bumi. Barang siapa mencium Hajarul Aswad sama seperti mencium tangannya Allah, artinya bersalaman. Sampai ke Madinah beelang kepada Rasulullah, meelangi Rasulullah yang di Madinah yang udah wafat sama dengan meelangi Rasulullah di zaman waktu beliau hidup. Tidak ada kegembiraan selain kita bisa ketemu Allah. Tidak ada kegembiraan selain ketemu Rasulullah. Ini kada maalang-alang diambili pulang, duitnya dijulungi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Segala bentuk pujian, segala bentuk nikmat lak, milik engkau ya Allah. Setiap tahun tolak haji dipuji orang kada sombong, karena sadar orang mengambil, orang nang menulakakan haji maulah sombong. Begitulah nanti ajal bila datang, orang pinandu lawan Tuhan, malakal maut ini penjemput untuk menemukan kita dengan Allah. Uban yang berhambur sudah tanda lamaran telah dikirim. Kepada nang uban harus gembira, jangan sakit hati. Kenapa? Orang sudah melamar. Nah, pun kada menerima lamaran. Nang melamar nih Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa ta'ala. Harus senyum. Garing datang, ini lamaran. Siapa yang lamar? Rabbul Alamin,
ini orang ma'rifat takana orang nang berjual lapak garing lalu sakit hati gitu. Entah kena nang uban bahambur lalu menyemer gitu. Diubah warna jadi hirang, asal putih kepala diubah jadi hirang, kada boleh tak. Munang lain pada hirang lihat hawang kuning, bukan paaliran. Sebelah abang, sebelah hijau, belakang coklat. Ada nang sekong ndak polernya menggaduhi warna dan warni gundulnya aneh. Qad ja'akumun nadhir, telah datang kepada kalian sesuatu yang memberikan kabar agar berhati-hati. Siapa dia? Ubah. Nah jadi menang pinando tuh senyum pang kena menjelang ajal datang, Masya Allah tambah senyum. Oleh karena itu ciri orang mati baik kayak senyum matinya, mukanya kayak bulan purnama. Kenapa? Orang diambili hakun nyaman contoh nang nyaman aja nah, antara digawi oleh laki nang bini hakun lawan nang diperkosa, mana muka nyamannya. Nah itu aja sudah nyaman lakas memaham, karena itu gawian ikam hari-hari. Binian tuh diperkosa lawan tulus inya menyerahkan muhanang tulus ini kan Masya Allah. Nang diperkosa nih ya Allah, rakayun ala rakayin. Orang kada hakun dipaksa lain, orang nang menyurung diri lain. Jadi orang nang dikawinakan tuh kada hakun meramut bapak malam pertama subuh lalu menggerakkan nabah makasih baik Jakarta tahu bedulu berlebihan ulun kawinnya. Begitulah nanti setelah orang meninggal dunia, dia kemudian melihat, orang-orang melihat Allah ada yang sekali seminggu, ada sebulan sekali, ada yang setiap hari. Tidak ada nikmat paling besar selain daripada nikmat melihat Allah. Orang-orang yang jahil, mereka pun menyesal atas apa yang mereka lakukan di dalam dunia, kada sempat membahas ma'rifat dan pinandu kepada Allah. Nyasar, jakanya tahu tuh jar. Berusaha tupang supaya hidup ini pinandu han jadi malakal maut tuh datang ujar kita malakal maut lakasi sama supir datang berbuat malah bila supir tuh terlambat ngalepon lo nyawa di mana maaf kaji jalanan lagi macet kayak apa caranya lasi di pesawat mah ada udah tulang pesawat kan mah ada udah mulai mamainya supir terlambat sedikitnya supir mamainya ini orang pinandu. Kenapa? Karena mendatangi siapa? Coba malakal maut pang terlambat wanita telepon. Qul in kuntum za'amtum annakum awliya'u lillah fatamannawul maut in kuntum shadiqin. Kalau kita jadi kekasih Allah, mati itu kita kada perlu sedih, senang aja, malah dikehendaki. Malah hari ini mati kada apa-apa. Kenapa? Datamu. Selama masih di dalam dunia ini, setidak-tidaknya kita kada pernah melihat wajah tampan seperti wajahnya Rasulullah. Tapi manakala di alam barzakh kena Allah percepat kita berdapat lawan Rasulullah karena nakir betakun man hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in. Mayit ini siapa? Ini orang diutus ke alam semesta, artinya Rasulullah ada di dalam kubur dan ditanya kita siapa nih orang. Artinya kita lihat langsung dengan mata kita kekasih yang selama ini kita puji, kekasih yang selama ini kita sanjung. Selama hidup di dunia belum pernah kita bermimpi, selama di dunia belum pernah kita melihat di alam jaga. Allah percepat dengan hari kematian. Siapa? Ada apa? Mendapat orang yang dicintai. Beimbai 1000 mati 1000 kubur ada Rasulullah. Jangan pernah ragu, Rasulullah Allah yang ngatur, Allah yang kuasa. Di mana kubur ada,
karena malaikat mungkar nakir pun di mana kubur ada, apalagi baginda Sayyidil Anbiya wal Mursalin. Apabila kada pinandu, dikhawatirkan sesuatu menimpa, yaitu mudarat. Apa mudaratnya? Bisa jadi mati kada beriman. Kenapa mati kada beriman? Orang nang kada pinandu, karena ketika napas terakhir orang itu mahwal kepada Allah, ada hak pun diambil. Sedangkan rukun iman ada 6 perkara. Pembuktian bujur kadanya beriman, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Ridha dengan qada dan qadar. Rukun iman nang 6, keenamnya itu satu aja pembuktiannya. Bila orang tuh ridha dengan Allah, maka imannya akan tebal dan kuat. Ketika inya meninggal dunia, inya tertinggalakan harta nang dicintainya, tertinggalakan rumah nang banyak disayanginya, tanah, sertifikat, duit dan lain sebagainya, dan inya kada pinandu bahwa ini orang adalah hendak mengambil inya untuk menemukan dengan orang yang selama ini inya cintai dan inya rinduakan, tapi nangaran harta, rumah, tanah itu lebih dicintai dia, kada pun terpisah tanah rumah daripada terpisah terdapat dengan Rasulullah. Akhirnya dikarasinya malakal maut. Maka mengarasi malakal maut sama dengan mengarasi si tukang jemput. Mengarasi si tukang jemput sama dengan mengarasi Allah Ta'ala. Mengarasi Allah Ta'ala terhual dengan Allah Ta'ala. Detik-detik napas terakhir bakalahi lawan Tuhan, maka kemungkinan matinya mati kada baik. Artinya dikhawatirkan mati kada bagus. Semoga kita bila diambili siap dengan segalanya. Semoga kita bila diambili kita ridha dengan segala hati. Sebagaimana orang jamaah haji ketika diberangkatkan, berbuat ke dalam mobil dan ke dalam pesawat, gembira, senang dan sangat suka. Seperti itu mudah-mudahan matinya kita. Itulah yang diartikan dengan husnul khatimah. Itulah yang diartikan dengan dihindarkan dari sakaratnya al-maut. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa dan hajat kita. Jalannya, usahanya pinandu. Wallahu a'lam bissawab. Kasih tutup.